Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, паян пылӑн 95 проценчӗ, ку вӑл 455 тоннӑпа танлашать, хушма хуҫалӑхсенче туса илеҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара республикӑра 3000 яхӑн утар. Часах вӗсем ҫимӗҫ пуҫтарма пуҫлӗҫ. Утарҫӑсен ӗҫӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Камайкасси ялӗнче пурӑнакан Алексей Федоровшӑн пыл туса илесси пурнӑҫ тӗллевӗ пулса тӑнӑ. Ку енӗпе вӑл 30 ҫул каялла ялта пӳрт лартсан юлташӗн сӗнӗвӗпе ӗҫлеме пуҫланӑ. 60 ҫулта Рязаньре вырнаҫнӑ хурт-хӑмӑр ӑстисен федераци центрӗнче пӗлӳ илнӗ. Ҫавӑнта кайса вӗренсе килсе унтан академие вӗренме пыраҫҫӗ-ҫке, пӗтӗм Советский Союзран ӗлӗк пынӑ. Вот, ун чухне те пынӑ ҫавӑн пек ӗнтӗ. Вот, ҫавӑнпа тӗрлӗрен, тӗрлӗ енчи хурт-хӑмӑр пӑхакансем хӑйсем майлӑ хуртсене тытаҫҫӗ, хуртсене пӑхаҫҫӗ. И вот ҫав питӗ пысӑк усӑ пачӗ. Ҫавӑнтан нумай тонна илтӗм тенӗ пек пулать ӗнтӗ. Юраса пӑрахрӑм ҫав ӗҫе. Мӗнле вырӑсла каласан, полупрофессионально, полулюбительский тенӗ пек пулать. Унсӑр пурӑнма май килмест, хуртсӑр эп пурӑнаймасть. Малтанах икӗ вӗлле пулнӑ пулсан, паян Алексей Федоров хуҫалӑхӗнче вӗсен шучӗ 60-тан та иртет. Хурт-хӑмӑр пӑхас ӑсталӑха вара чылай ҫынна вӗрентет. Пыл хуртне ӗрчетме йывӑр мар, чи кирли ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ӗҫлемелле. Хуртсене вара чунтан юратмаллине пӗлтерет вӑл. Алексей Федоров хуҫалӑхӗнчи ҫимӗҫ пысӑк пахалӑхпа уйрӑлса тӑрать. Ҫакна килен-каян та, хӑна-вӗрле те палӑртать. Кӑҫал та утарҫӑ ҫулталӑкӗпех сӗтел ҫинчен татӑлман ҫимӗҫ ытти ҫултисенчи пекех ӑнса пуласса шанать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ульяна Пятакова, Александр Отяков.